Neli men Promes Terang. Neli non Nijang Karbi Anglong alongri ahavar angkang arlo Umha Rapati alongri. Umha Rapati alongri, Volo Kethek labangso athak non neli klardak pen neli alanglitum pen ladak, chihut chiput ponji aphan neli pangcheng ponji. Non Rongmindar ahavar along nangtum nanghumri pen, suri suri akardom pajirlo. Ahoklo, pini nelitum tarik 18 pen 19 an nelitum pini, Volo Keter, Sar Habe Amei pen, patir piponsi nelitum arong, Rongmindar alongsi nelitum arongsi bohachaklo, pen mesen ingsamjin pen, non Arnam pharo atum aphan ta kecho kejun aboha nelitum arong pensi pathiklo, pen non ingsamjin pensi mei pachunlo. Lo, alangli klardak pen than nangpachinlo, lapusonsi non neli ako ladak Umha Rapati alongri along pen ako alanglitum puthot neli ako akongchun abang pen neli, kacharju pangcheng thuipo. Pini labangso amei kebipon labangso aputhak nangli ahin pen than. Aphrangsi kardom, neli Karbi Anglong arat aphan kardom pajirlo. Lasi ahokpet abangke bangso Volo Keter amei ahoklo. Nelitum chethan nangkok athe nelitum Umha Rapati alongri ke pini an chethanglo je Volo Keter aboha Arnam pharo aphan chakchedet. Ningkan hini lo ahoklo nelitum kechakche. Sitame pining abangke nelitum komane habe chopethekwong, komane longri committee chopethekwong, bidisar chopethekwong, lason kali. Umha Rapati longri arlo kedo, bidisar pen danglok, longri habe pen danglok, longri committee pen danglok, la Umha Rapati arlo Sar Habe Aro Amei krephli a president secretary pen danglok, chingvai sar pensi nelitum bangso Volo Vosar Keter amei abangke chakponji pusi nelitum pining chakponlo. Lapen laso kechakpon along abang tuve Arnam pharo atum kahoron ateng nelitum ning aronglo, je pining alanglitum ta nelitum Umha Rapati alongri aphan aning kachingsampon do pusi nelitum arjulong, lapen nangkahoron pita mesen, dak Umha Rapati alongri ta botor bokan him phi-e nanglutdunlo apot, anose sokthe sangthe keme aphan, lapen inghun kedok arve kedok, inghun keme arve keme nangtum ta keplang abor longpo, kephi abor longpo, Umha Rapati alongri ta ansose paphrangpo pusi alangtum jopangthang, habe domeng kachihut abang ta koronponlo. Lasi pining abangke dak Kolonga Sar Habe Aro Amei, Rongmindar, Ronghang arong, alanglilo kangbura, alanglisi boha chakponlo, aboha ahemphu abangke Sar Imbe Umha Bekong ahem aboha abangsi chakponlo. Lasi nelitum ingsam-olo Volo Keter bangso, a Volo Keter abangke lapen isi alam abangke nelitum kai aphrang abangke pinchongponpelang seta pining abangke Arnam pharo aphan kangthum karne chengmuri pongsi pen labangso aron abang nelitum klempon longlo. Lasi ning sampiklo. Nangthan pachin lapen nanglitum konat alongri pensi nanglitum kachophapon ma lapen ke, labangso pini, ilitum Ronghang Rongbong ilitum kachinghon nei Karbi Recho atum aphan nanglitum labangso amei along chophapon do ma labangso aputhak nangli ahin pen than pachini. To ahokpet abangke non laso Volo Keter amei along abangke longri abangke nelitum chophaponpe. Athe kopi apotsi kephaponpe ma lake kopine amei ason kalidet mane alongri tin ta dore. Apotsi komane Nokbare, Habepi, Kiling, Umnarong alongri pen dak nangchetongji pusi halatum ta Volo Keter amei dokok. Pulote dak nangchetong arong ta methang alongri abangke avevangpo. Laso apotsi longri pen nelitum phaponpe. Lapen Karbi Recho aphan ke ahokpet abangke phano daklo, hala ke recho pina. Athe lake him phi-e Volo Vosar si nangkerung. Pulote recho akethe amat ke him phi-e kerung ke chelonle. Apotsi recho abangke lake vangno daklo, kevang masi vangnolo. Hukum nangpi abanglo lake Arnam pharo pinpomar atum aphan bang jiroi nangtum Volo Vosar him phi-e rungdamnoi pusi Arnam pharo aphan pinpomar atum aphan nangketoilo. Lasi recho aphan ke hang seta lake vangvelo, kevang ta chelonle. Lake athe him phi-e, Volo Vosar kerung pina, lasi recho ke lapahai akam abangke klemkle. La-anchot nalo. Ahoklo, alangliphan choropik anlo, ilitum pirthe adang ilitum, Karbi akhei arat do-an aphan ilitum aphan than nangpachinlo. Lapusonsi ilitum kachinghon nei lapu alangli pen neli ako puthot, sapsovet tame kachihut chiputponji aphan neli pangchengponpo burtumen pen. Neli abangke ahoklo. Neke rakom kechomilang, lasi un-an abang neli ta son akeme keklem pen meji pusi neli ta un-an abang neli cherapdun, chetodunlo, le pachunlo, ingsamjin pensi pachundunsi neli ta kardomji pulo. Bangso amei ahemphu pen neli asap sovet thihek pen ta neli chihut chiputponji aphan neli pangchengponpo. Aphrangsi nanglimen nangkethan ik tha. Puya. Mei hem, neli abangke mei hemphu lo seta neli than thekthe pu inglen meji si pethan thupo. Neli men Kiringleng Engleng Miji neli man ke. Setame netum labangso pini penap pen jong haso cheng pen jong akam lasi botor bokan kardom kardi aphansi Volo Vosar Keter pu alam lo lasi. Anpen Habipi alongri lapen Umrong longri ke bang Volo Vosar mo kardom kardi vanpo. Lapen longri krehini abang isi alam, longri pho, longri phli abang isi alam ke netum ke Hemphe pang si kevang. Pini arni abang todap lo, tuvi pen lo lasi lake Umha alongri lo, lasi Hemphe pangri ponlo vanglo, lasi nelitum labangso abotor bokan kapen ma lake itum Karbi akhei det chiklo ketur dang an itum an lake asim ahom kadokave aphan an seta laso abotor bokan me aphansi kardom kardi kethok-i aphansi laso avolo ter vang ke pini penap le kejon Socheng pensi kapinchong labangsi netum pini anta klem nangkok lasi netum tarik 15, 4 tarik 15 pen pini an dak an lo seta netum ke pinmar atum ke hem achili ke rong achili ke 21 betik lasi non dak chodet jundet pen bisar ke dak jundet pen te nungve abang ke Nokbari lo kedam ni. Nokbari alongri pen lerok pote Kiling alongri, Kiling alongri pen lerok pote ingpar ke netum ha rong achili lo. Pu anat lo neli lamthe ke. Dak netum Umha Rapati alongri along anam pharo atum recho bangphli ahukum bang anam pharo atum vanglo. Ri achiklo patumi tarik 18 pen pini 19 lo. Lasi netum dak Umha Rapati alongri along netum habe bangphli mate bang throksi do lapen dak netum achom asar mochar masa pen danglok netum anam pharo aphan dengponlo. Laso kedengpon lamthe aputhak lason lo je Volo Keter pu abang ke ahokpet ke netum Umha Rongri along kene netum Volo Vosar kapangri alongri ke kali. Volo Vosar kapangri alongri ke bang nangtum anam pharo atum bang dam-etlo ha Habipi Umna Rong helo. Te dak ke Hemphe alongri cholo, Hemphe dak ke rungchot anam pharo atum ke bang. Lasi netum pini netum dak Umha Rapati alongri netum sa, netum habe bang throksi chetongpet pen, achom asar chetongpet pen netum anam pharo atum aphan Hemphe lutdunlo. Lapen anose botor keme bokan keme ni aphan moning kevang ya ningkan aphan botor sarpo ke kakli aphan ke netum Hemphe lutdunlo netum Umha alongri pen ta. Lapuson nangtum aningkanvang ta klembom. Oh, aningkanvang ta laso atengsi klembom bom. Anam pharo atum vanglo te netum laso atengsi ponbom. Kechengsi nangtum la birta pajethang atum aphan, rangki atum aphan ke neli ahin ta kardom pilo, kardom. Lasi ahok lo pini atum na rilo mesenlo. Lasi Volo Keter. Volo Keter pu ke lason helo. Ilitum latum ke itum anam pharo atum, anam pharo atum abang ke dak pu kujiroi nangsunpo pute dak bang lindo bangphli along bang hukum chehangji. Hukum chehang pensi latum abang ke pulo chiklo ketur adang ani ketur adang an atum abang ke choklem ro chodam puno, choklem ta mene, chodam mene nangji, inghun, inghun ke, inghun ar-e long nangji, inghun kedok arve kedok long nangji, laso alam ke aputhak pensi latum vanglo. Vang pensi ahok lo netum ta pini aningkan netum ta dak bohachak lo. Lasi athe netum ta chelang chemathalo netum ta, netum Umha Rapati alongri along ta mekar methur rat det do, rat det atum tame chotiki chot, chong hoi, chotiki choklem tame sok asang tame mesen nangji, inghu, ala, sok ta arve lang nangji, ari long nangji, lahai pen matha pensi netum ta pini ngen netum along ta vangnon, netum ta nang boha nangchakpo pensi netum chakpolo. Lasi non ke netum ta bang anam pharo atum ta hadak pen to ateng pen vanglo, vang pensi netum ta netum habe bang throksi along tame netum ke Hemphe isi pangri unchot, masi si dar unchot, bang Volo Vosar ke bang Habipi pen Umna Rong si bang pilo, netum bang lo ke Hemphe e, si son si ilo, si netum bang ke pini, ito netum la Umha Rapati alongri ke netum habe bang throksi ke mene, netum alongri bang ke asose, botor bokan me nangji, inghun kedok arve kedok long nangji, chotiki chonghoi, choklem chodam chodam tame, khiti miti tame me nangji pu pen mathasi, netum ta chipi, pini ke chipidunlo. News channel abitung atum aphan kardom pilo. Lapen pini Volo Keter pu atemo abang ta asap kenangsot lo. Te Sophoring room ahut abang ke Ronghang Rongbong ave ako, ke Socheng ave ako ke la ha imu plangple. Lasi ha imu keplang abang ke Socheng ahut si nangplanglo. Ta Socheng ahut nangkeplang pen Ke alangli haimu abang ke Arnam nangplanglo, Arnam nangplang pensi sining recho along dim eme klong eme long omlo. Pe kangthe, ri kangthe si adim longlo, aklong longlo, lasi haimu aphan abang ke pirthe along longle along Karbi aso, Karbak aso, monit aso, monor aso, Karbi det delo, monit aso, monor aso, anke chotiki, chotonghoi ke, nang ke inghun kedok Arnam, arnam kedok Arnam pusi, haimu aphan abang ke sining recho abang ahai pi pensi pini arni sitame itum Karbi Anglong along ba itum monit monor along seta non abang ke chotiki chotonghoi an abang ke itum ke ang inghun kedok pini, arve kedok pini, mo nangkur long ke, mo nanghang long ke, inghun kedok pitu, arve kedok pitu pu pen laso ahai pen lasi pini arni ke ahut isi ke bang Socheng ahut seta longri 12 ta damde, longpak 12, longri 2 si damchot. Lasi longri 2 avolo vosa si damchotlo, aphi si longri 12, longpak 12 ta inghun kedok ni, arve kedok ni, Karbi ke Karbak ke serong lang nang, long nangji, yang nangji, long nangji, sok theme nangji, sang theme nangji pu pensi pini arni abang ke bang pinchong thu pinsi thu si non pini arni ke longri 12, longpak 12 along dam pensi non pini arni dak 18 pen 19 an abang ke Umaha Ratpati alongri along nanglelo. Umaha Ratpati alongri nangle pen pusita mo pen netum Arnam pharo atum pata volo keter pu abang ke, volo keter pu ke netum alongri ke volo keter ti. Netum alongri ke dak ke Synod Lindok Kathar alongri pina. Dak abang himphek isi pangri ponchotpo seta ahai nahangpi ponthu, inghun kedok long nangji, arve kedok long nangji pusi non pini arni ke nelitum ta boha bosung tame chaklo, himphek e pidunlo. Lasi la botor bokan ahemphu ke non seta haimu helo, lake inghun arve, inghun kedok arve kedok ke haimu si hadak nangplang nangpi pensi pini arni ke alun atemo seta non volo keter pu himphek e pangri pu ta Kathar bura si hala dak inghun kedok arve kedok ke hala haimu aphan hangsi hukum hangsi non longri 12 ta pachetang pen non netum alongri aphan ta inghun kedok arve kedok nangpini pusi neli volo keter alam aputhak abang ke. Muhet volo keter alam aputhak ke inut ta mani dunlo, macham dunlo, puta mani macham puta itum abang ke mani, Arnam nangkeplang, arni nangkeplang ke itum ke dak pirthe athak pen sining kangder pensi haimu abang ke Arnam plang nangkeplang si halaso atemo atemi si pini arni ke itum inghun kedok arve kedok ke haimu pensi nangplang nangpilo. Lasi neli ke dingpi pen thanthelo. Lasi nanglitum aphan ta nangchorolo lapen neli men ke Bidaram Timung, Khura, Ratpati Habe Riso Anchal. Kadokave itum kachinghon nei habe harim kachenglok labangso Umaha Ratpati alongri kethe keding pen neli chihut chiput pon thailo lapen puthot neli kadokave aphan ta neli kardom pajir, kardom.